Haino hai belaino hambai maya ganang khaganang tiprasa lukurokno bisas khayai kini o video phaimani hingga hingke belaino kha tongthokliya kha busalia aboni bagai ma phakya bisi kedugma nasingi tongmani miyawo sini bubagra Sri Sri Pradut Bikram Dev Burma bos hawi rika sini mantai soktai rok ama hai ke te englia sengtai sup tong lia hine omono kaisa seng sini bobagran thani nasingi tongmani message naidi kobang ma din ama hai ke senga thokai hayaka ba phunugei tonijak mani rok seng nukha sini bubagrano rihino hayakeba faidi hini sawai kubangma fairiwai tewaisa haino haiki filir homarok sungnugo belai ki khadu khonango ang bisas kai sanani mo sungbo ang ni soino sengkuno politician hini ongkhormaniya sengkuno party na hamjage ongkhormaniya 2019 jajagaw sini bubagra NGO sini klai phaimani tiprasano muthangani hine belaino khahapka bubagrani message hayaka bubagrani samani tino sengkam klai phaimani as pojonto sini bubagra sing tiprasani bagai khaina tongo oboni bagai ang bisas khai ang politics na hamjagia ang politics na nasi klaimaya bubagran logiwo dofano fioknani hayaka ba sisanani hine seng klaimani se অবনর গই তিনি পর্যন্ত হায়কাবা আজ পর্যন্ত जों नुगै दङ जों आसक दिनखाय सिन बुबाग्रा तिप्रासारं बागै चिरिगै दङ काबै मुक्ति खिखलायै रेहिनै दङ अमा हायकायनो सिन तिप्रासा लुगुना हामजानाय रगबो दफाना हामजानाय रगबो बरगबो असामंग फायै लगि दिलायै যত थानसाकै ख्लायमानि समय हायफानो जों sin o hao sin manthani sangmaya tetamo hinai o sin o manthai sana thangthani kubama borokno sungno kebengi tongo जों saimano जों nugui tongo আজ tabuk porjonto BJP habangrok sinti prasana muthungi tongman hayakeba thungi tongman oborok जों nukjakha tabuk nukhana roman script ni sini man thaina sini seimongno sini kokthanya singsinya thangtani je sing kasujagei tabuk buni dofani borobai sing phunuk jangnani hayakeba sajagnani hingangke sing boro sogikya abono sing wansuktai kalayo jara patina hamjagei dofana hamjagyawei khai tongnai jara minister jara MLA rokno ang abono sanani mochungo norok nugui tongo norok sorkaro tongiba norok nugui tongo tiprasani bagai kasujak tongo tini tangi norok kok saimaya angamo sangnani mochungo BJP hapango IPF tini enggai sini suklasron namoite song ahai borok sini rampodo song ahai borok MP reboti song ahai borok tini tangi kokti saya tini tiprasani bagai hini saitangman tini tangi kokti saya BJP sawi tongo सबका साथ सबका विकास सिनै तिनी तांगे kokti sajagya sini तिनी तामुनि बागै जतनि बागै एक समानके नायजागिया अबनर हिन सबका साथ सबका विकास अबनर हिन BJP हापांग तंगै बनरक तिनी सिनि तिफ्रासानि बागै ना हिनि साजामाना नरक तिनी kokthai सारागिया অবনর হিন্তি প্রাসন হামজাগমানি অমনর হিন্নরনি মুথাংমানি তিনি বুবাগরা ও অসাক হামিয়াতে তিনি তামনি বাগে যতনি বাগে এক সমানকে নাইজাগিয়া অবনর হিন সবকা সাথ সবকা বিকাশ অবনর হিন বিজেপি হাপাঙ্গ তঙ্গই বনরক তিনি সিনি তিপ্রাসানি বাগে না হিনি সাজামানা নরক তিনি ককঠাইজে সারাগিয়া অবনরে হিন্তি প্রাসন হামজাগমানি অমনর হিন্নরনি মুথাংমানি তিনি বুবাগরা
sak hamiat tino tini tiprasani bagai kha khajagai kha khamjagai sawi tongo sak hamiat tino pia ang obono sanani musungo joto tiprasa bises khai yurdogno faidi dafani bagi samung khlainai buskango ago lainai nangkange fight khlainai soba khlainai sini thani puitu kaisana tono nangnai o hano samu thangnani tongthoksa tokhadi kintu dafano tafokdi dafano phalani danai di oboni bagi bises khai ang request khai o sini tiprasa ro jotno thancha ke dising fight khlainai obo sini ha singna tongnani nango sini tongthai sini manthai sini sokthai singno sannani nango singno ke verify gelak nangkang ke sing soba khlaina ke choba khlainai tebo sing o dofano sing khibya o nakhetok singsanno sing khibai sing boro thangnai tiprasaro party haika politics na hamjage tiprasani mothangmani chobao sing himlai rakhai sing himlai na hine ang koinani musungu sini tiprasa bistopa tiprasaragno narok tapok di o hasini hine narok tapok di o dofawa sing sasakhane sing se hine aboni bagai faidi sing fight khlainai thancha ke ochobano sing subahoi ochobaho sing jotong khulainai belaino hambai te khulumkha joto chin khaganang maya